Nyob zoo os, ntawm no ces wb kuj pais txog puag pem Pas Tauv pem ntug Naj Miaj lawm na. Ces ntawm no ces kuj yog Pas Tauv Naj Miaj os. Tej pom nroj pom nyom ntsuab ntsuab es txij li tej nroj mos los no ces kuj yog hais tias thaum ntuj nag ntawd ces dej kuj nyab thoob plaws rau na. Tab sis tam sim no ces lawv kuj muab tso thiab, tawm ntuj qhua no ces lawv kuj muab tso ces dej kuj yog hais tias nqig los ntau kawg nkaus li lawm na. Ces tej no ces thiaj li uas pom nyom ntsuab xiab no, tej no ces nyom mos mos tas zog na. Txij li tej qhov muag pom los no ces thaum ntuj nag ces dej kuj nyab thoob plaws na. Tab sis lub Pas Tauv no ces kuj yog hais tias nyob rau sab puab peb sab nram no, yog lawv kuj tauv rau sab tom Hav Xuj los yog Hav Ywb sab tod xwb na. Ces nws kuj nyab thoob plaws rau puag pem uas nim no qab Huab Xais pem pem na. Ces ntawm no ces wb kuj tuaj pais saib kuv niam mob mob ces wb kuj tuaj pais rau puag pem lawv pem no ces wb thiaj tuaj rau pem no. Ces tam sim no ces wb kuj tuaj txog rau ntawm no los na. Tej no ces kuj yog hais tias dej nqig lawm tag ntau kawg nkaus li na. Thaum peb noj peb caug tas es lub ob hlis thiab peb hlis ntawd wb tuaj ces kuj yog hais tias tuaj txog puag tom no ces caij nkoj puag tom no xwb na. Tab sis tam sim no ces tej no ces nkoj loj kuj khiav tsis laib lawm na, dej nqig tag ces nkoj loj kuj khiav tsis laib lawm. Ces nkoj loj kuj yog khiav rau ntu nram hav lawm na. Ntu no ces nkoj loj kuj tsis khiav lawm os, ob peb lub no ces lawv kuj lam muab khi rau qhov no yog cov nkoj me lawm xwb na. Ho lub nkoj loj khiav tiag tiag ces nyob rau, khiav rau ntu puag nram hav nrad lawm na. Ces dej kuj nqig los ntau kawg nkaus li os, tim tej roob tid los dej nqig tas li lawm na. Tam sim no ces nkoj kuj khiav kiag rau ntu no lawm na. Nkoj loj ces khiav khiav rau ntu no na. Tab sis wb tuaj no ces kuj yog hais tias tsis tau txog khiav nkoj tuaj na. 9 moos tawm xwb ces wb kuj tuaj txog qhov no. Wb kuj tuaj txog qhov no ces nkoj loj tsis tau tuaj ces laj laj tos ces dab laug lawv kuj ua plig lawv kuj kom wb mus koom lawv no ces wb kuj hu xov tooj rau lawv, lawv kuj mam caij nkoj me tuaj tos wb na. Ces wb kuj tseem nyob no tos dab laug lawv caij nkoj me tuaj tos wb es wb mam mus na. Nkoj loj ces kuj yog 11 moos sab tid lawv mam khiav khiav tid tuaj na. Ntawm no ces dab laug nkawd kuj tuaj tos kiag tau wb os, ces peb kuj caij lub nkoj me no na. Nkawd caij lub nkoj no tuaj tos wb ces muab tsheb cav cab rau saum no. Ces wb ob tug dab laug thiab wb, peb kuj tuaj mus pem lawv lawm na. Los peb saib ua ke os. Ntawm no ces kuj yog thaum sawv ntxov na, thaum sawv ntxov 9 moos 10 moos no ces dej kuj tsis tau foo na. Dej tsis tau foo ces thiaj tseem caij lawv lub nkoj me no. Yog hais tias thaum 11 12 moos ntawd ces dej foo foo heev lawm ces kuj caij tsis lawv lub nkoj me no lawm na. Ces kuj yog tias xyoo no dej kuj nqig ntau kawg nkaus li lawm na, tsis zoo li txhia xyoo lawm os. Lub roob dub no ces kuj yog lub plawv pas tob tshaj plaws na. Ntu no ces yog ntu dej dav thiab dej tob tshaj plaws nyob rau ntu no na. Tam sim no ces dej kuj nqig ntau kawg nkaus li no na. Tej ntug dej ces kuj yog liab plwb ploog li no lawm xwb os. Thaum lub ob hlis peb hlis peb tuaj ces kuj yog tej no dej kuj puv nkwb nkaus thiab na. Tab sis tam sim no kuj yog lub rau hli tuaj lawm na. Ces kuj yog lawv muab dej tso ces dej kuj nqig ntau kawg nkaus li lawm os. Txhia xyoo ces kuj yog caij ntuj qhua no tab sis dej kuj tsis nqig kiag li na. Dej ces kuj yeej tob kawg nkaus li tab sis xyoo no ces kuj yog hais tias lawv muab dej tso ua ntej thaum cov nag tsis tau nqis, kom cov nag nqis los lub pas dej thiaj tsis hnyav hnyav na. Ces lawv thiaj muab lub pas dej tso ua ntej thaum cov nag tsis tau los. Yog li ntawd ces lub pas dej thiaj nqig ntau ntau tas zog li. Ces sab tim no los nkoj tuaj nres puag pem no lawm xwb hos, sab puag tim ub los nkoj nres puag nram no lawm xwb na. Ces tam sim no tuaj sab npab npauj na ham no tuaj mus ces kuj yog nkoj nres puag pem toj pem no xwb. Qhov no ces yog kiag pem rau lub roob dub roob Phwv Kam Thaj na. Ces kuv kuj pom qhov dub nciab ntawd yog hauv pob ntoo yog dab tsi ces kuv thiaj muab rub saib na. Dub nciab ntawd ces kuv thiaj muab tsom rub saib na, saib yog qhov dab tsi no na. Ob ceg roob xaus nkaus cov huab ntsaum los rau hauv, ob ceg roob xaus ntawd ces yog nram qhov chaw lawv tauv kiag lub pas no na. Lub pas dej no ces xyoo no kuj yog ntshe yuav tsis muaj qhov tob tob ib yam txhia xyoo thiab hnyav li txhia xyoo na. Cia ntuj nag nqis saib zoo cas na, lawv kuj yog muab tso los nqis ntau kawg nkaus li. Ntsia tej raws ntug dej ces kuj yog hais tias tej ntug liab plwb ploog qhuav los lawm ntau kawg nkaus li. Qhov nej pom no ces kuj yog lub hauv dej xeev lawv muab teev no na. Ces tus dej lawv teev ua lub pas tauv no ces nws kuj tsis yog ib tug xwb os, nws yog peb tug na. Ib tug no ces nws kuj yog tus dej muaj lub npe dej xeev, lawv kuj hu li dej xeev dej Naj Miaj no. Ho tus thib ob ces nws kuj yog dej Nab Yuaj Loj, tus thib peb kuj yog dej Nab Yuaj Me na. Ces cov dej ntawd ces los rau pem cov roob dub dub xiav xiav pem no los. Ib tug ces kuj los kiag rau lub ncov uas ua ob lub hau roob no los na, los kis roob no los. Ib tug ces nws kuj los rau ncov roob xiav xiav pem ub los. Ces tam sim no peb kuj tuaj txog ntua ntawm lub zos Xum Yuaj lawm na. Qhov no ces kuj yog ntawm lub zos Xum Yuaj kiag na. Ces tam sim no dej kuj muab nyab tas lawm os, thaum ntawd dej tsis tau nyab ces lawv kuj nyob rau thaj tsam no na. Ces lawv tau lub khaj pas taum no ces lawv kuj kom es cov niam txiv pej xeem lawv nyaib tawm mus nyob rau sab Nas Ham Npab Npauj nrad tas lawm na. Pem no ces kuj yog muaj ob lub hau dej los pem no los nkaus na. Lub roob no ces kuj yog lub roob uas thaum ntawd muaj txoj kev ncaim pais Xus Phuas na, pais pem lawv lub zos Huab Pam Mooj na. Lub roob no ces kuj yog kiag ntawm lub roob uas tus taw dej nyab nyab liab liab no ces kuj yog kiag lawv lub zos Nab Yuaj lawm na. Thaum lawv teev lub pas tauv no ces lawv kuj kom cov niam txiv pej xeem lawv nyaib tawm ces muaj 800 lawv kuj nyaib pais nyob rau hauv nroog lawm na, ho xuaj coob no ces kuj los nyob rau pem kuv niam lawv lub zos yog zos Huab Xais pem lawm os. Ces cov niam cov txiv uas tau tag lub neej txoj sia ces kuj nyob rau lub teb chaws no na. Ces muaj tus puav tej zaum lawv kuj coj mus tso rau qhov chaw siab ces kuj yuav mus nyob qhov chaw siab dej tsis nyab. Ho cov uas lawv muab tso rau tej qhov chaw qis ces kuj yuav raug dej nyab tas li no na. Ces tam sim no kuj yog hais tias dej li dej lawm xwb na. Ces lawv cov uas ib txwm nyob lawv lub qub zej qub zos no rov qab tuaj pom ces kuj yog tsis pom lawv lub zej lub zos, kuj yog pom pas dej ci nplas xwb ces kuj yog ua rau kho siab kawg nkaus li na. Ces cov niam txiv sab pem no ces lawv kuj tsis muaj chaw ua noj li na. Muab lawv nyaib tawm nyob sab pem no los lawv kuj tseem rov qab tuaj ua teb rau nram lawv tej qub zej qub zog tim tej ntug pas dej xwb na. Los nyob rau sab pem los chaw nqaim nqaim ces kuj tsis muaj chaw ua noj ces niam txiv pej xeem coob lawm ces lawv kuj caij nkoj rov qab tuaj ua rau nram lawv tej qub zej qub zog, rov qab tuaj lawv tej qub teb mus rau raws ob sab ntug pas dej no ces lawv kuj ua thoob plaws rau ub rau no li na, tuaj cog nplej cog qos cog yas thoob plaws rau ub rau no li na. Tej no ces kuj yog teb li teb pais puag pem tej lawm xwb na. Lub nkoj no ces kuj yog ntsia zoo li no xwb, zoo nkaus nyob qhov qub tab sis kuj yog khiav ceev kawg nkaus li na. Khiav ceev kawg nkaus li ces nws ntsia zoo no nws khiav ceev kawg nkaus li na. Tam sim no ces peb kuj twb yuav mus txog pem ntug tam sim no lawm na. Tam sim no ces dej kuj nqig tag lawm ces nkoj kuj nres rau qhov no lawm xwb na. Ces nkoj kuj tsis laib pais nres puag pem ub lawm os. Nkoj kuj nres rau qhov no lawm xwb. Nkoj loj nkoj me ces nres tag nrho qhov chaw ntawm no na. Muaj qee lub me no ces lawv nres rau ntu pem toj thiab, tab sis ib txhia nkoj me thiab nkoj loj ces nres tas rau qhov no na. Ces mam nqis qhov no ces mam caij tsheb pais na. Ces tam sim no tuaj tab tom yuav txog rau tim ntug qhov chaw nres nkoj. Thaum yuav nres no ces nws yuav ua rau lub nkoj co muaj muaj ceem heev na, ces thaum no ces kuv yuav tsis thaij lawm os. Ces yuav tsis pom qhov peb nqis nkoj na, ces thaum nqis nkoj tag mas kuv thiaj rov qab thaij na. Rau qhov thaum lub nkoj nres nkaus ces yuav co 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 mus co los ces yuav tsis zoo thaij na. Qhov no ces kuj yog kiag lub hauv uas dej ib txwm nyab tuaj txog ntua na, dej ib txwm nyab tuaj txog ntua es nkoj khiav khiau tas li mus mus los los ntawd na. Ces tam sim no kuj yog hais tias dej nqig tag huv li no lawm na. Dej nqig tag huv li no lawm ces tam sim no nyom ntsuab xiab xiab li no xwb na. Thaum 30 ces dej kuj tseem nyab thoob plaws, nto plaws rau tej muaj muaj nyom mos mos ntawd ces peb kuj tseem lawv caij nkoj tuaj mus ti nkaus rau tej ntug uas pom nyom ntsuab xiab ntawd na. Tam sim no ces wb kuj tuaj kiag rau lawv lub zos me es cov Hmoob Nab Yuaj los nyob lawm na. Lub zos me uas ib txwm lawv nyob muaj plaub tsib yig ntawd ces tam sim no Hmoob Nab Yuaj lawv kuj los nrog lawv nyob lawm na lub zos no na. Ces tam sim no kuj yog tias coob coob yim nyob ces kuj nyob tau lom zem kawg nkaus li thiab na. Tam sim no ces wb kuj tuaj txog rau ntawm no lawm na. Ces caij lus cav thaij xwb ces thaij tau cas peb lam saib ntawd na. Thov ho thaij tau tsis zoo qhov twg no los sawv daws ho zam txim pub thiab os. Caij lus cav xwb ces tej niag kev no kuj thawv thawv muaj muaj qhov co kev thiab ces kuj ua nthij ua nthooj tuaj lawm xwb ces kuj lam muab thaij thaij xwb, thaij tau li cas no los peb ho lam saib li ntawd na. Ho thaij tau tsis zoo los sawv daws ho zam lub txim pub thiab na. Ces kuv niam lawv kuj yog lub zos kuj yog nyob rau puag pem lub roob huab ntsaus ntsaus los hauv na. Tam sim no ces kuj tuaj ze ze lawv zos lawm na. Twb yuav txog nkawd zos lawm os, caij lus cav thaij xwb ces thaij tau cas peb lam saib li ntawd na. Tam sim no ces tuaj txog ntua ntawm qab zog lawm na. Tuaj ti nkaus ntawm lawv qab zog lawm os, los peb pais saib lawv lub zos Huab Xais ua ke na. Tam sim no ces tuaj ti nkaus ntawm lawv lub zos lawm na, los peb saib ua ke os. Thaij tau li cas los peb lam ua siab ntev ho pab caum caum, ho lam pab saib thiab nawb. Ces lus cav thaij xwb ces thaij tau cas lam saib li ntawd na. Ntawm no ces kuj tuaj ti nkaus ntawm qhov yuav ncaim pem nram kuv niam lawv lawm na. Nyob zoo nej os, peb mam sib ntsib dua lwm daim clip na. Thaum wb mus ti nkaus ntawd ces lawv kuj tso suab nkauj li ub no ces kuv kuj tsis thaij lawm.